Las colillas de cigarro liberan más de 7.000 sustancias químicas tóxicas, algunas cancerígenas, que impregnan los ecosistemas durante los 12 años que tardan en degradarse. Estos residuos contaminan los océanos al mismo nivel que los plásticos, superando incluso residuos como botellas y bolsas. Además, peces y otras especies las ingieren por error, lo que afecta a la cadena alimenticia y termina impactando a los humanos. Su material, acetato de celulosa, es una forma de plástico que libera nicotina, arsénico y plomo al degradarse. Las colillas de cigarro pueden tardar hasta 12 años en degradarse, pero nunca desaparecen por completo. Su filtro, hecho de acetato de celulosa, es un tipo de plástico que se fragmenta en microplásticos, contaminando suelos y océanos. Por